Shi wɔnyɛ mɛi ni kɔ wɔ shia mli, kɛ nyɛkwɛ shia mli, mitsɔɔ akɛ shi Jamba, IGP diɛŋtsɛ bashɛ shia mli. IGP, oja Teshie Plug lɛ nɔ. Mabole, Jamba is always around. Jamba spirit ni. Abaye na. Abaye na guy. Kɛ bakwɛ media mli recently, flyer ko trend, flyer trend gidigidi, mitsɔɔ akɛ shi nakai Jamba video lɛ nyɛ nakai asha lɛ gidigidi lɛ. Flyer ba out akɛ a premiere this Saturday coming 25th nɛɛ nɔ. Yɛ Inside Out Pub lɛ mli. Kɛ nyɛna nuumo lɛ, ebi ehiɛ lɛ efɔŋ ko shi mɛni, eba ni ebaja lɛ nibii amli eha wɔ. Nuumo lɛ, oja yɛ Plug lɛ mli, tsɔɔmɔ nɔ ni baaya nɔ on the Saturday. Waa diɛŋtsɛ, waa diɛŋtsɛ, ona, don't miss it, eh. Bɛ mile Jamba biɛ, be ni amɛfeɔ lɛ. Nɔ ko fine baaya nɔ yɛ jɛmɛ, bɔ ni mishi ogya wote aloo osa wote. Yoo, yɛ kɛ nuumo lɛ, okɛɛ nɔ ko fine baaya nɔ yɛ jɛmɛ. Flyer, etsɔɔ akɛ shi gbi nɛɛ event lɛ, nibii pii baaya nɔ, shi nuumo lɛ, nakai gbi nɛɛ, free gate ni aloo mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ baanyɛ eba? Ao, sane lɛ naa ya wa, shi te obaafee tɛŋŋ, mi believe wɔ Jamba spirit lɛ, bɔ ni mishi lɛ, jeee free gate ni, but wɔhe gate fee, ni ji 50 cedis. Kɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛkwɛ nitsumɔ ni atsuɔ, video lɛ be ni etee lɛ yaa kɛba, ona, nyɔmɔ fioo yafee mli ni eyaba mli. Ni enɛ feemɔ jeee by force akɛ ekolɛ obaa charge o fans aloo nɔ ko, but ona, for support, yeah. Ni hope akɛ Jamba bii amɛnyɛ amɛya wa, bɔ ni mishi, amɛbaaba hiɛ jogbaŋŋ, ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ diɛŋtsɛ, ticket lɛ, aye saŋŋ waa diɛŋtsɛ. Pii etee. Aye waa diɛŋtsɛ. Oh, nice, nice. No, lɛ akɛ amɛbaa support. No, nyɛbɔa mɔdɛŋ koni nyɛba hiɛ. Jamba bii lɛ, efee ni amɛ master yɛ jɛmɛ amɛ. Oh, no, lɛ wɔshi gbi, wɔ like the show is a sold out show. Waa diɛŋtsɛ. Shi, nuumo lɛ, kɛ nɔ ko ni, at least, ahe ticket kɛ nibii, wɔna akɛ shi wɔmiito, wɔ expect good show. Ani bo pɛ oji artist ni oyɔɔ bill lɛ nɔ, because ni bo show nɛɛ bo pɛ oji artist ni yɔɔ nɔ. Aloo onyɛnyɛmɛi artist komɛi baa support bo? Kɛ ole enyɔ kɛ etɛ ko ni baa support bo, ani wɔnu amɛ yɛ Teshie Plug lɛ nɔ? Oh, naa, mɛi ba akɛ amɛbaa support mi. Bɛ bo ole akɛ ni artist ji mɔ ni feɔ mɛni, feɔ ni music video ni a premiere yɛ jɛmɛ. Oh, kɛ wɔfee nii tamɔ ekolɛ gbɛ ka. Mɔ fɛɛ mɔ ni o feel akɛ obaa support kɛ, ekolɛ obaanyɛ obala fioo, obaanyɛ oba forward. Ni ekolɛ one track aloo two tracks kɛ okɛtsɔmɔ mi, kɛ okɔ support, no, no. Shi maŋbii lɛ hu expect akɛ shi okɛ Tinku nyɛ freestyle kɛ, because nyɛdamɔ stage nɔ amɛna nyɛ, because amɛnako nyɛ okɛ Tinku perform one on one da. Ni egba wɔnaa waa, be ni okɛfee tamɔ nyɛkɛ Tinku tswa show lɛ. Nyɛbɔa mɔdɛŋ ni nyɛya good show da de. Tinku yɛ bill lɛ nɔ. Tinku baaba hiɛ, Tinku baaba hiɛ. Tinku yɛ hiɛ. Nuumo lɛ, bianɛ tɔnɔ nɔ ticket lɛ, kɛ mɛi komɛi miitao ticket lɛ, kwɛ, nɛgbɛ kɛ nɛgbɛ ni okɛ amɛ ana ticket lɛ? Kɛ etsi ebɛŋkɛ, kɛ otu eko ofainɛ otsi obɛŋkɛ Teshie Plug yɛ shia. Alright, alright. Obaatsi obɛŋkɛ Teshie Plug, aloo Makers Records. Okay. Aloo Simon Dogoyaro. Yeah, man. Yeah, man. Shi kɛ oba Teshie Plug lɛ mli lɛ, ticket lɛ lala, tsakpo, machine yɛ biɛ. Ewɔ bɛ, nɔ ko tamɔ bɛ, ticket lɛ abaana ekoŋŋ yɛ biɛ. Shi at least, kɛ mɔ ko nyɛɛɛ ehe ticket ni eba jɛmɛ, gate lɛ naa lɛ, ŋwɛi ticket lɛ mli ni yaa. Abaahɔɔ ekoŋŋ yɛ gate lɛ naa. Abaahɔɔ ekoŋŋ yɛ gate lɛ naa. Gate lɛ naa, ekoŋŋ yɛ jɛmɛ. Aloo kɛ osumɔɔ ni oba ni, bɛ bo ole akɛ gate lɛ naa lɛ, nɔ ko fine. Yeah. The Teshie Plug. Ewɔ bɛ, nuumo lɛ, bɛ, no tsɔɔ akɛ gate lɛ naa. Wɔle akɛ majority lɛ baaba gate lɛ naa. Ewɔ, kɛ ofainɛ, wɔha ni security lɛ, ekafee wɔ gidigidi, because wɔteŋ mɛi komɛi, kɛ wɔba gate lɛ naa, wɔbahe ticket lɛ, wɔsumɔɔɔ ni abaafee wɔ yeka yeka. Yeah, yeah. So akɛ security lɛ baafee very, very careful kɛ o fans lɛ, a security lɛ, kɛ mɔ security lɛ nɔ ko awo. Security sɛɛ wɔmiikpa nyɛ fai waa, onu lo. Koni nyɛfee Jamba bii lɛ blɛoo waa. Exactly, exactly. Miikpa nyɛ fai waa. Jamba bii lɛ wɔmiile nyɛ. Nyɛmɛi, ticket lɛ nyɛna, kɛ nyɛna ticket lɛ, IGP yɛ one side, IGP jiga waa, ewo singlet. Kɛ biɛ nɛɛ, shika ni aŋma biɛ, 50 Ghana too pɛ, nyɛhaa wɔ support a brand lɛ, because abɔ nyɔmɔ waa. Kɛ okwɛ video shoot lɛ po, de gbɛ ji yɛ po ni akɛba biɛ, amɛ full ticket akɛha amɛ gbi lɛ. Yɛ lɛ ko bibioo. Akɛ ŋmɛnɛ kɛ V8 lɛ jɛ. V8 kɛ nibii, etsɛ akɛ fuel kɛ nibii ni ahe ni akɛ shoot video, transport. Music video, Teshie pɛ, Jamba pɛ mɔ ji mɔ ni shoot music video kɛ biɛ ni atee maji enyɔ nɔ. Ni akɛ maji enyɔ fɛɛ nɛɛ, rap lɛ yɛ hard. Wɔna akɛ shi nibii pii etee mli. No, nyɛhaa wɔba hiɛ nakai. No, nyɛba hiɛ, nyɛba hiɛ nakai. Ni wɔdamɔ mli yɛ Inside Out. Inside Out, kɛ obɛ shi lɛ, mɔ ko baana akɛ Inside Out is a nice place. Kɛ obɛ shi, ni okwɛ music video lɛ, bɛ mitsɔɔ akɛ bɛ otsu la nɔ ko fioo yɛ Inside Out lɛ mli. Kaafee lɛ nakai. Jamba Isham. Nuumo, o last words yɛ Teshie Plug lɛ nɔ, koni bɔ lɛ, wɔfee lɛ nakai dani. Ona, eyi wiemɔ akafa, because mi Jamba bii lɛ amɛ, onu mi shishi. Jamba, aba hiɛ nakai, aba hiɛ fɛɛ. Mi hiɛ ticket lɛ, tamɔ bɔ ni nyɛba video shoot lɛ, ni ana nyɛ waa. Nakai gbɔmɛi fɛɛ ni miitao yɛ jɛmɛ. Exactly. Miikpa nyɛ fai waa, nyɛba support Ayo Anei Music to the world. Jamba hu to the world. Kɛ oba, bɔɔ mɔdɛŋ kɛ miss otade lɛ. Wɔyɛ Teshie nɔ ebua hiɛ, ni IGP hu yɛ sɛɛ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni ana bo, koni obakwɛ yɛ TV lɛ mli. Ogɛ wɔtee, aloo osɛɛ wɔtee. Jamba! Abayi nakai. Yɛ Teshie Plug, yɛ jɛmɛ. Ona, bɔɔ mɔdɛŋ bo hu. Abayi, abayi kɛ wala. Wala, dalaga nɔ. Wala, atsɛ wala nɔ. Ona. Akɛ kun fita yɛ. Wɛ, mɔ ko tamɔ Nuumo Khalifa, abayi, Nuumo Don, abayi, mɛi bayi jogbaŋŋ. Big, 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 big men bawa diɛŋtsɛ. Ona, eyi wiemɔ, Jamba Spirit, abayi nakai. Jamba Spirit ni. Ekɔ kɔlɔ peace, no kpɔ o. Colorado bɔ wɔ, sɛm sɛlɛ kɛ sɛn. Simili, simili kɛ sɛn. Ona Jamba Spirit ni, onu mi shishi. Miikɛɛ bo akɛ kɛ ohiɛ kpa nɔ. Akɛ 25th lɛ, Inside Out lɛ mli live. Ni miitao makɛɛ bo akɛ Teshie Plug lɛ bɔ ni. Ona, abaawie sane lɛ pii, ehiii wiemɔ ni abaagbala mli pii. Bɔ kɛ otee aloo sɛɛ otee. No ticket lɛ, miitsɛ nyɛ ekome bɔ ni. Mina akɛ followers lɛ miifa. Bɔ miitao ni mikɛ ekome afee mɛni. Akɛ lɛ. Yeah, miitao mikɛɛ lɛ. Koni ekɛ fans lɛ go. Shi miitao mabi question ko, bɔ ni. Ɔ, be ni mabi question lɛ ji akɛ mɛni, abɔ wui yɛ Teshie nɔ. Abɔ wui yɛ Teshie nɔ. Abɔ wui yɛ Teshie nɔ. Miikpa nyɛ fai. Nyɛtsɔɔa lɛ comment section, nyɛtsɔɔa shishi yɛ jɛmɛ. No, no, abɔ wui yɛ Teshie nɔ. Nyɛ explain ya. Okay, what? Nyɛ, o explain lɛ jogbaŋŋ. You stand a chance of winning this ticket. Explain it well. Explain it well, well. Well, well. Yɛ jɛmɛ, nuumo lɛ kɛ ticket otee baaha bo. Just comment section. Or comment section. Okay, what? Jamba sane. Abayi sane ni.